Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Nɔvi ɖeviwo, leke wo mi dɔ nyuie ɖea? Enua kea? Axometɔwo ɖe? Nɔvi nɔviwo, ŋka ɖo dzi be ke agua ze kpɔa ɖagbe kpo ye be he va ehe ɖagbe va ne mía dometɔ ɖe kpekpe. Na agua zea ɖe enunanawo nɔnɔ esi eye be mana. Ne le mɛ kaka ŋgba ŋlɔ be o lo. Ne le mɛ kaka ŋgba ŋlɔ be nye tsã o lo. Ŋgba ŋlɔ be mía dometɔ ɖe kpekpe o. Enunana ko gbe le si kpɔa ne sɔe ɖo asia ɖe. Ne mɛ ne ba mɛ ne mía dometɔ ɖe kpekpe. Ɛɛ eke afɔ kɔme. Amegãwo dona alo bena ɖe dzemɔ dzemɔ ŋɖona kpoma ɖo. Kpɔ ake mi gbe dzemɔ kpɔ ewɔ na be mi la yi ɖo fi ye mi ɖo la yia. Vɔa nu ke ŋuti mi dzemɔa ɖo. Ehiã be mianye alo. Aha ele veve. No no to le awo me kpo. Enu ke dzi o to le awo me ɖoa mu nye o. Ne sagbalo be ya ɖi anya tete be se le ɖaɖi. Fi ka le ɖaɖi sa sɔ yi o. Ɛhɛn. Nukɔ dzi be be ŋkuvi ne kpɔ. Enya kawo dzi be be to ne se o. Fi ka dzi be be afɔ ne yi o. Enuwo keke ɖo la nyi dzidzi. Nuwo keke ɖo la nyi ɖoɖo. Ɖo la nɔ susu me nɔ, ɖo la nɔ tame nɔ. Gbɔwoe wò la dze mɔ. Dze mɔa ŋɖo na kpoma ɖo va fia yi o mi le ma. Enya nye aye wɛ. Awu. Edɔ ɖe ŋutɔ enyi lo. Ame ɖe be ne dɔ enyi ami la wɔe. Ŋɖe enyi tɔ. Ŋɖe enyi enu ekpe mi kpe o. Ah. Owe le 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 gba kpe nua ŋtrɔ na xɔ ɖe. Kɔ ale sisan. Ɛ? Le gba gbo la kpe nu la trɔ xɔa. Gbeɖe. Kpɔa fie mi le kpɔa. Ekpo kpɔ ye mi le vɔ ɖe. Mu dzi be sigbe leke ye xoxotɔ lo. Enya ne fifitɔ gbate le wɔe adodoe me tɔ. Ame ɖewo le wɔe ya vɔa. Eho ye be nyi le ame ɖewo gbɔ. Ɖo gbeɖegbetɔ ano fɔa. Wokplɔna home. Wokplɔna gbonu. Wolɔna gbe. Wokplɔna xɔme. Wodzrana xɔme ɖo. Wodzina be nu sia nu nenɔ ye be teƒe. Mo dzi be ewo tsã, nye tsã. Le mi le ɖoa. Mo dzi be míawɔ nu ko yɔna be ménage. Mía míadzi ha. Míakplɔ xɔme. Míadzi ha ɖe. Míakplɔ míaƒe agbea me. Ele veve ɖe lo. Ɖo sigbe be míame ɖewo ƒe agbea dzagudu. Míame ɖewo ƒe agbea sãkɔ. Míame ɖewo ƒe agbea ɖe. Eɖi ɖo ekakakaka. Eɖi ɖo edzi eɖi dzo tu ŋkume ne nua. Mi ŋgba nya ne nua he lo. Alo kɔla ke gba le si o. Ɔbɛna ɖe. Ŋutsu ɖe kudo nyɔnu ɖe wo haya xɔ le afi ɖe. Ko wo haya xɔa fla. Egblɔna be ahome be dzadzraɖoa nyɔnu be ŋkume be kpɔ tutugba. Ekpɔ ŋutsu tsã be ŋkume lo. Ekpɔ mía keke mía be ŋkume lo. Vɔa ewɔna be le mía be kpakplawo mea ahome be dzadzraɖoa nyɔnu be mee be kpɔ tutugba. Kpa wobe woabe flesea aƒuƒui ɖeɖe be nyi. Eye wòle anɔ kpɔ ye ŋɖo ɖa. Kɔ le awo ya mea nyɔnua ŋututu flesea ŋuti kpɔ. Kpa flese to nɔnɔ kpe dzɔna dzi nɛ. Gasia gamea ne ame kewoe va xɔ kpankɔa wonya nusɔsia le woabe kpoku dzi alo woabe terrasse dzia. Ne nyɔnu afɔ gasia game kpɔ ebiɔna srɔ̃a bena le. Nyɔnu ke le ahoa me funua le eya mu nya nu nyanya o ma. Mu nyana nu be kɔna gbele o. Ye nyana ne viɔna nua ɖo si me kpo ɖenɛ to kpɔa trɔ va sia nɛ ɖo ka dzi o. Oo, nyɔnua edzɔ xe ŋutɔ. Enya kpakpla ke be xɔ. Gasiagame enɔna nya gblɔ ne srɔ̃a. Esrɔ̃a sɔna ŋkuvi kpɔna flesi ado keke be male sia mea monyi nu ko nya ŋutɔ eƒo ɖi o lo. Enyo. Gbe ɖeka kpɔa ɖe. Minya nu ke ye nusɔa wa. Nusɔa foo sɔ avɔvu do esi me. Sɔ tutu aƒuƒuia be ŋkume keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ. Ye aƒuƒuia be ŋkume kɔ plɔplɔplɔplɔ. Ke nyɔnua fɔ kpɔa, ame ye be xɔ kpankɔe le funu ɖaa. Egba nya nu gba sia kpɔe be o oo aƒua ɖɔ edzi la dza be kaka ye va kɔ ya me kpaa. Egbe ye nyɔnua nya nu sia ɖo ka dzi ye nua xɔ. Ame ɖe va toe nɛ alo ke ye gblɔna nya le xɔa me fia ele se ɖo ɖa ye. Eva yɔ srɔ̃a be alo ye va gblɔ ne nu nyɔnua bena ɖe enu ko be nya na ŋkɔ nɔ ma. Nusɔa nɔ te le kpɔ nyɔnua kaka be egbea ɖe enuɔ kɔ ma. Ebe wo be yɔ be nyɔnua egbe nya nu me kɔ ŋutɔ lo. Esrɔ̃a be nya ma. Be nene kpo ye gasia game ne nyɔnua nya nu ekɔ nɔ wa lo. Vɔ abena ɖe eɖi ke le ŋutɔ le mea. Ye wɔ ebe ŋkpɔ ne ebe ame ɖe to abe nua kɔ. Be mu yi ɖe kpekpe yo ɖe be kpɔtɔ kaya ke le fi ya. Ye fo ye so afɔvu kudo de javel do si mea ɖe. Ye tutu yo va ƒuƒuia be me. Ye ɖe ɖi le me na ƒuƒuia kekekem. Ekpɔ ye kpɔ le ke enua kɔ be le kpɔe dzegodo ma. Eɖia ye na ye le kpɔ nua dzegodo sɔn me xɔ se be ame ɖea be nu ke be nya na ye mu kɔnɔ. Ye ŋutɔ be xɔmea ye ƒo ɖi lo. Aƒuƒui ke me me le kpɔa. Aƒuƒuia ye ƒo ɖi mu nyi ame ye le nya nua le azɔgea. Eye be nua ye mu le kɔ lo. Ŋdzi be ma to ya me ma gblɔ nɔ bena ɖe. Ehiã be wòɖo la akplɔ xɔa me. Eɖi kewoe trɔ do. Eɖi kewoe le agbewɔa me. Eɖi kewoe na be woŋte le kpɔ nu nyɔe le azɔge wodzo le kpɔe be nua mu nyɔ. Enua dzo ƒo ɖi. Vɔa nu enu le kpɔ le azɔge ya dzo kɔ lo. Il faut faire le ménage. Sia ŋdzi be adzra xɔa me ɖo. Ŋdzi be adzra xoe me ɖo. Enu kpɔ keke mu nyi nu nyɔe. Ke wo gba nyi nu ɖɔhui. Ke wo gba nyi nu ɖevi nɔ. Le agbewɔa me wa ɖe. Ɖeto. Sortez tout ce qui est inutile dans votre vie. Maintenant, tout ce qui est inutile dans votre vie, sors-le. Sortez-le. Enu ke ŋgba nyi nu. Asixɔxɔ ɖe le ŋuti nɔ le aƒu agbe me o. Enu ke nyi nu evi ɖe ŋgba le ŋuti o, sɔɖu ɖe ŋgba le eme oa, ɖee ɖa la. Kplɔe dzo la. Sɔe dangbe. Ele kplɔ nya na wa ɖo to. Ɖo nya. Le míaƒe agbe mea, enu ɖewo le nu ɖe le mi ɖo la ɖe dzo tutu gbã enyi vɔvɔ̃, la peur. Ekpena ɖo mía ŋuti be alo exena mɔ na mí be míayi ŋkɔ le míaƒe agbe me. Wonya ya. Ye ŋutia, ye gblɔ be agbetɔ ŋgba vɔ̃ le eƒe agbe me o lo vɔa ne wògba le vɔ̃ wu nu tsã. Ame ɖe be le vɔ̃ ku kakakaka vɔ adze ebe ku va ɖe aba ɖo ebe xɔ me. Ye yi dzia eku le. Ye gbɔ va gbɔ va anyigba tsã eku gba le. Ye ŋutia ɖe. Vɔvɔ̃ wu nu agblẽ na nu le ame ŋuti. Sortez de votre vie la peur. De votre vie l'angoisse économique. Gaɖo mɔ wa game nyawoe nana be tagbɔ gblẽ na mi, tagbɔ flu na mi, agbeme tsaka na mi. Ega be nue ya lo, mate wɔ ya. Ega be nya ya ɖe, ega be nya ya ɖe, ega be nya ya ɖe. O, nu kae nye o? Mi ɖe nuwo dzo le miaƒe agbe me la. Tout ce qui est inutile, le regard de l'autre. Leke me amewo ɖa le kpɔm ɖo ma. Because be nyɔnu wa ko be enyana nua ŋkɔ nɔ wa, ele kpɔ ame ke le gblɔ nya gbɔa, ele se tsã, wole se o. Eya kpɔtɔ le ebe nunyanya dzi, nua kɔna gasia game. Ke nu sue anya bena ɖe, yewo be flɛ sia ye ƒo ɖi eɖi eɖɔe. Ye esrɔ̃a ŋute le kpɔ nua dze godo, negbe kpɔ nua kpa nu ƒo ɖi kpo ya mewa ɖa nyana, mewa nya nu kɔkɔe kpɔ oa. Gbegbe ke ye ŋutɔ va sɔe ɖo ɖokui dzi be tutu aƒuƒuia mea ɖe, nu ke dzɔ? Nyɔnua kpɔ ɖa bena ɖe, nyɔnua kpɔe do dzesi bena ɖe, amewo aɖe anya na nu be kɔ ɖe. Tamu nyɔ enya ɖe kɔ na woe ya ŋutɔ tsã. Ye ŋutia, enu kowo nyi nu la te gblẽ nu le mía ŋuti. Enu kowo nyi nu wole na mi le yi ŋkɔ le míaƒe agbe me wa. Faisons le ménage. Mi ɖe nene be nuwo dzo. Wokɔ bena ɖe. Ne wobe míawɔ ménage a, ee, ménage gã tutu gbã ke mi la wɔ enyi be emia be hadodo aɖe. On doit commencer le ménage par nos relations. Hein? Yo! Funu anu ŋutɔ le wɔe. Ɖo ɔkɔ bena ɖe, ɔ bena ɖe. Ame ko trɔ do mía. Wodona tsakatsaka ɖewo alo wotrɔna susu ɖewo na mí. Nous subissons de multiples influences. Nous subissons de multiples influences depuis que nous sommes petits. So game mi le ɖevi me akea. E dzizizi ɖewo, enu ɖewo lea, wonana be mi míaƒe agbea mi ɖo la trɔe ɖo alɔ ya leke dzi ɖo alo ya lɔ ya leke dzi. Tamunyɔa, mi buna ame wu nu. Ame bubu wu nu ga ɖewo mewoa, enana be wova dzɔna hɔ̃vi lo. Nu la dzea, nu gba le bu ame wu nu tsã. Wobena ɖe, ame ɖe ŋsi na ame be ŋkume kaka nuna gbe le aha be me o. Vagaɖo mewo lea, ne wòle si ame wu nua, va be e, eye la va gblɔ be gbe ya vivi, va be gblẽ fu. Ewo gbe ƒona nunua. O gblɔ be egbe ya tsã ɖo la nɔ aha mea. Mi ma ɖe gbe ya dzoɔ la gbɔ wo la be wò be etsã le aha me. Ame ɖe ŋsi na ame be ŋkume kaka nuna gbe le aha me. Anɔ egbe le aha be mea ao. Gaɖo mewo lea, mi dzina be míanyɔ le amewo gbɔ. On veut plaire aux autres. Ŋdadzi ma. Mi dzina be míanyɔ le ame ɖe gbɔ, amewoa gbɔ. Ke wɔnɛ be míaƒe agbea ŋutɔa, gɔmesese ɖewo, enu ɖewo, ŋgba va dɔn ame dzi le ŋuti o, nɔ nye be vi. Mu dzi be mato nɔ bena ɖe. Mu dzi be mato nɔ bena ɖe. Dzagbagba, dzagbagba, dzagbagba. Ne ŋɖewo lea, ne ŋɖewo lea, aɖe dzo le agbewo me. Gaɖo mewo lea, míabe dzilawo mi vɔ̃na lo. Abuwo kaa, ava dzɔ xɔ mi. Gaɖo mewo lea, míabe tsitsawoe. Gaɖo mewo lea, mía xɔlɔ̃woe. Gaɖo mewo lea, tamunyɔ nyi nyɔnu, nusu ɖe le asi o. Gaɖo mewo nyi nusu, nyɔnu ɖe le asi o. Enua mu le dzɔ dzi na wo vɔ la be ya ne ye va wɔe leke vivi o, aɖe be va gbe gbe nya gbɔ lɔlɔa. Gaɖo mewo dɔ me be nyawoe. Ame ko miakuwo mi le yɔ dɔ ɖeka ale aƒetɔ o. La wɔ no nuewo nɔ ko ŋɖo la wɔ. Ale ame ko va woe trɔ do wa. Mi ɖo ɖo la wɔ nuewo vɔ la be ne va wɔ vivia leke wo la va gblɔ so ye ŋuti o. Le wo le va susu sɔ he ŋuti o. Fais le ménage. Fais le ménage. Womena ɖe. Parfois, certaines relations nous détruisent. Certaines personnes que nous fréquentons sont des personnes toxiques. Odeya. Odeya ma. Eɖo me na wa. Gaɖo mo lea. Ehadodo ɖewo. Woŋkplɔna mi mi yina mɔ nyuietɔa dzi o. Ame ɖewo le mi le gogo, ame ɖewo le mi le do ha kpɔa ɖe. Nene be amewo mu dɔn mía dzi o le wo ɖe vi na mi o. Des personnes toxiques. Eye nu ke le toxique a, eli nu ke aɖi le me. Enu ke aɖi le me. Afitike ya wòle be ya nui kpɔa? Hein? Ye wòle atoe afia ma toe o, da ma toe o lo. Wòle adzo yi lo. Egbea. Ye dzia le. Enu ɖewo le mi ŋɖo la nɔ ɖe mɔ be ne ve me le na mi le míaƒe agbe me o. Certaines personnes nous font plus de mal que de bien. Éliminons-les. Rangeons-les dans un placard à fermer à double tour. Ozeya. Ame ɖewo le are. Ne mi le gogo wa, egblẽna nu le mía ŋuti sɔwu nyɔna ke be le hẽ va na mía. Na amewo le gogoe. Na amewo le kudoe. Na amea miakui mi le zɔ. Miakui mi le yi. Miakui mi le nanyi. Miakui mi le ɖu nu. Miakui mi le nu si. Miakui mi le nu aha. Miakui mi le mlɔ anyi mi le fɔ. Ye wòkpɔe bena ɖe kadodoa edzo le hɛn nu gblẽ le ye ŋuti sɔ wu le be le adzra nu ɖo le ye ŋutia. Dzagbagba na ɖe nua to le aƒu agbe me. Alo? Mi la kpɔ be e flower ko wɔna be rosa. Hein? Flower ko wɔna be rosa. Eya na kpɔkpɔ ŋutɔ lo. Ewɔna vie vie wa rosa ŋutia aklã ŋuti nana anyi. Ne woana woate lé na aklã ŋutia ŋgba to ame oa, amewoe nyi flower dɔwɔtɔwoa. Ne woɖe rosa gbɔxɔe wo la sɔ wɔ bouquet ŋga wɔnɔ. Wosona aklã ŋutia le ŋuti ne ŋgba to ame o. Vɔa Mawu nya nu ke wɔ be wowɔ aklã ŋutia ɖo ŋuti no. Ne rosa mianya bena ɖe, mu nyi vible nu be nyi o, mu nyi gbegblẽ nu be nyi o. Me ɖe ŋlɔ nu be xɔmɔnu be j'aime la rose, mais je crains ses épines. Me lɔ̃na rosa be seƒoƒoa be nya gbɔ ŋutɔ. Be aklã ŋutiawo kpoe vɔ̃na. Ye ŋutia ɖe, ame kewo wòkpɔ be mate ŋu ɖe vi na yewoa, ɖe ɖa le agbe me. Wobe certaines fréquentations nous tirent vers le bas. Míabe ame ɖewo gbɔ mi yina, míabe ame ɖewo mi le do ha kua, mi le zɔ mɔ kua, wo le dɔn mi yi ŋkɔ lo, wo le dɔn mi va ŋgbodome. Nene be amewo ehiã be mi ɖo la éliminer wo, mi ɖo la wɔ ménage, adi ha, adi xɔmetutunu, atutui, akplɔe, aɖe ɖa. Nu yi ba wui o lo, wa a cancel, a aɖe ebe mɔnu da ɖe nɛ, aɖe nene be amea to le aƒu agbe me. Ehiã be le míabe ménage, míabe axu agbea me be dzadzraɖoa. Ɖo mu yi ne wòle si wògbe kɔkpɔa ye nyo wɔ ménage le agbewo me o. Susu me, hein? Susu me wòle ato edzi le. Ko ye ne susu abia be ne me ke wo nyi xɔlɔ̃ ŋutɔŋutɔ ma les vrais amis. Hein? Woɖo la bie. Me kewo nyi ame ke woɖo la nɔ agbe me na ye o. Les vraies personnes que je dois avoir dans ma vie, que je dois vraiment avoir, vraiment, on va me souligner. Me kewo nyi ame veve ŋutɔŋutɔwo. Ko ɖo la nɔ agbe me na mo. Ne wokpɔe be amea ŋu le veve ɖe do be ne anɔ agbe me na yewoa ɖe ɖe. Council ɖe mɔ da ɖe nɛ. Wosea? Ehiã bena ɖe gaɖo mo wa akpɔ apo enu ya telefonu wo me. Hein? Yi répertoire me la so A kaka va yi Z. Nɔ ŋui kpɔ ɖa. Ne wòle kpɔ ŋkɔa, nɔ kpɔ ɖa bena ɖe eya hiã be la gba nɔ ebe portable me ma. Ne ŋgba hiã o atutui, ŋka wɔ la gba garder ça o. Gaɖe amewo lea, ame ɖewo ŋutɔ nɔna míaƒe portable me o la va biɔ be meke egba nye ame ya ya ŋutɔ ma. Tu doutes, meke egba nyi o. Wòle va biɔ be ame ya ŋutɔ ye telefone, mi numéro ŋutɔ ŋke ŋgba le be le wɔ le fie ya. Ŋwɔ nu ne ne dzo na anyi kpɔ ame ɖe nyana nu ne sɔ. Tutui! Ménage a ye wa o. Ewɔa. Ne wo ɖe le aƒo portable me o tsɔ le dzi, ele nɔ kpɔ statut o tsɔ la va nɔ kpɔ etɔ. O la va nɔ bi dzi. O se nya me va. Tutu le numéro le aƒo portable me. Nuka o. Ame ɖewo le kafla ehiã bena le míawɔ ménage le e la vie numérique. Ɔnyanya. Donc, certains messages que nous recevons sont nauséabonds, sont nuisibles, sont nocifs, ouais, sont vénéneux. Aɖi le nu ɖewo, enya ɖewo ko mi sena, nu ɖewo ko wova nana mía. WhatsApp aɖe, ehiã be ne gbegbe kpo la nɔ xɔ la nɔ xlẽ le dzia. Facebook aɖe hiã be wòla nɔ yi edzi kpɔe anɔ kpɔ nu ɖewoa. Notre vie numérique, ewɔa tsa ehiã be míawɔ ménage le eme. Enu sia nu kpɔ ehiã be míanɔ kpɔ le téléa. Mi le se nya ma? Le ménage est important. Ele veve ɖe be ɖe míadzi ha míakplɔ míaƒe agbea me la, míaɖe nuɖewo to. Kafla. Wòle funu vivi awu ɖewo le wòagba te doe gbeɖegbeɖe o ɖe. Monique Seka be pɔfu bɔ gbeɖegbe tɔn wa ko tɔn la gba te doea. Hein? Le biɔ la, le biɔ. Tremblant va vɔ ɖewo gbeɖegbe tɔ. E crêpe ɖewo avɔ ɖewo yɔna be crêpe gbeɖegbe tɔ wo sana le e asivito sana mɛta 800 alo 1200 ko tɔn wa. Otɔn gbeɖegbe la gba te doe gbea. Hein? Wova gba te do awua ɖewo ɖe. Vɔ ekpɔtɔ le nu me nɔ. Hein? Kɔtu ɖewo tɔn na mi gbeɖegbe. Hein? Enu ya tela wa ɖe ma. O nye da tela ɖe keke be ŋkɔ. No to kɔtu axɔ se be ema wa ye do. Va egbe ya nuwo le ta ye o sur mesure. Nye ŋlɔ be tela ŋutɔ na nu nyuie ɖewo lo. Vɔ la kpɔ be ɖewo le wogba yi sigã dzi wu nu. Ne wova de ame be ŋkɔ edza va le dua me gbɔwɔea. Enu ɖewo ko mi kpɔ bena ɖe mu gba hiã ne míazã oa. Afɔkpa ɖewo le egbe ame ɖewo gba te de o. Afɔkpa ŋutɔ ekafla ebe egɔme aɖu kakakaka dzo ya akpa ɖeka steli. Afɔkpa ŋutɔ yɔ gba le modo. Afɔkpa fo. Ebe cuir agble ko la lɔ ekɔngbea ao ele xɔa me. Ele xɔa me ɖo ŋka ŋuti o. Musée ye be nyia. Ehiã bena ɖe. C'est important d'aérer nos chambres, d'aérer nos placards. Tout ce qui n'est plus utilisable, allez! Míalɔ agbonu. Ŋdadze ma. Ene ŋutɔ magba te zẽ o, alo ame ɖe ya la zẽ ya vɔa, ne wokpɔe be ame ɖe magba te zẽ oa, lɔ ekɔŋgbe alo. Il faut faire le vide dans la maison pour se sentir plus libre. Il faut faire le vide dans la maison pour se sentir plus libre. Ehiã bena ɖe. Agbetɔ ne ɖe nuɖewo to le ebe agbe me. Ɖo ewɔ si gbe be eho ɖe ma sɔ ɖe le me. Mi mu le sɔ ɖe le me na gbe akɔŋ o. Awo mu dɔn ame dzi o. Mu dɔn ame dzi o. Ehiã bena ɖe agbetɔ ne ɖe nuɖewo dzo le ebe agbe me. Ne ƒote nuɖewo dzo le ebe agbe me. Mu yi nuwo kpata ehiã na mi o. Wobe tout est permis. Tout est permis. Mais tout n'est pas profitable. Wonya dawe ɖe be nya gbɔ mlɔna sugbɔ. Mi nye mi la nya nya wa ya vi ɖe. Ame ko nye ku mi mi zɔna kɔsi la gbe ba zɔlia. Paulo Coelho. Eh bien, allez. Il est tellement important de laisser certaines choses disparaître. Paulo Coelho le gblɔ ne be nya lo. Be ele veve ɖe be mi ɖo la da asi nu ɖewo woabu. Laisser certaines choses disparaître. Ele veve ɖe ŋutɔ. De s'en défaire, de s'en libérer. Míada asi nu ɖewo. Míada asi le nu ɖewo ŋuti. Mi ɖo la se gɔme be na ne. Paulo Coelho le gblɔe lo. Il faut comprendre que personne ne joue avec des cartes truquées. Parfois, on gagne. Parfois, on perd. Mais ne dɔ be wobe o be sipa wowɔ dɔ sue ŋuti eye wòke wɔ dɔ sue ŋuti wòkpoe la dzo nɔ ɖua. Gbegblẽ gba vivi na lo. Aƒue gblẽ lo be dzanyi ma dzanyia ye gbegblẽ vivi na lo. Dzanyi ma dzanyia ye gbegblẽ vivi na. Ne ekpoe la dzo nɔ dzanyi, ekpoe la dzo nɔ dzanyi, ekpoe la nɔ dzanyia. Elãme la va ve ne va si te kpoa kpãkpãm. Edzo na. Wòla kpɔ ɖe avuwo le gblẽkui ɖeka koe le dzanyia. Ne dzanyi kaka ze ve ze tɔ̃ esi te kpoa edzo kpãkpãm. Eve kɔa te kplɔe do du dzi kpo be la nɔ. Ekpɔe be gbegblẽa le vivi o. Il faut comprendre que personne ne joue avec des cartes truquées. Na me ɖe miakui mi le do ha. Ye mi dada si pa ye wokpɔ be na ɖe fiafia dzogla sue be nyi. Ŋudzi na va ɖu ye dzi gbe ɖe o aglagbɔ sẽ ŋu ne ye kpoe ɖuna dzi ye be nya kpoe la ye nyawo. O ɖu ma ɖu o ye gbegblẽa vivi ɖe. Alo ne mi le tia koto ale mi ŋlɔ nɔ. Gãmagã atsatɔ dzi atsame gɛ mi nɔ gɛ ele kuku gbe ɖe. Ya. Eye o la da tsã eye la ɖu ye hɛn ye nua vivi na. Eya ya o ɖeka kpoe la be ye kpoe ye kpoe awo. N'attendez pas que l'on vous rende quelque chose. N'attendez pas qu'on comprenne votre amour. Migbanɔ te bena le enu ya ke le wɔa an. Ne dzroa, ame ya la va se gɔme na ye. Ne dzroa o ye lɔlɔ ke ɖoa la va nye na ye. Oh, na ame le nye gbe ɖe oa ɖe. Paulo Coelho be vous devez clore des cycles non par fierté, par orgueil ou par incapacité, mais simplement parce que ce qui précède n'a plus sa place dans votre vie. Mui bena ne eva ɖo ga ɖe me kpɔ be o be kpɔ ye ŋgba le nua gbɔ lo gbɔ enuwo ekpa ekpa egbe ŋa egbe nu le nuwo enu ɖewo lea mi ɖo la gbe nu le gbɔ o la be o ego yiye lo o la be o ele do eɖokui ɖo ɖe dzi lo o la be o ma te wie lo Paulo Coelho be o be o la be o le do ɖokui ɖo ɖe dzi be o o le wɔ ɖoko o le kpɔ ɖoko o le dze ɖoko be ŋkume alo ma te wia ŋu mu yi nua ŋuti ye nu ɖewo le o ɖo la gbe nu le gbɔ ɖo ɖo o ɖo la va do dzesi be na ɖe mi ɖo la va do dzesi be na ɖe enu ɖewo wa wa be teƒe ŋgba le miaba agbe me o do dzesia o ɖo la do dzesi ne o le yia be na ɖe enu ɖewo lea wa be teƒe ŋgba le ba agbe me o. Il faut faire le ménage. Ehiã be na ɖe aɖɔ nu ɖewo ɖo la adzra nu ɖewo ɖo la akplɔ xɔa me la aƒo te nu ɖewo ɖo ebe alɔ dzi la. Enu ke la nɔ cuisine mea cuisine me be nɔ ne alo enu ke la nɔ salon salon me nɔ ne ke la nɔ terrasse dzi la nɔ terrasse dzi ke ɖo la nɔ xɔ gã me la nɔ xɔ gã me xɔ gã me dza ke ɖo la nɔ drɔ me la nɔ drɔ me mu yi nua kpata dze nɔna drɔ me o ɖe. Ne o le zi o le zi o le zi o le zi ne drɔa ɖɔa ɖe. Ne game o va hu drɔa be da sɔ nea enuwo kekeŋ onya nu ke wɔna enuwo dzɔna. Enuwo keke la mu tsɔ gbloo ɖo agba wui. Ozi nuwo wu nu. Nenea ye mi zina nu gbogbo ɖewo le míaƒe agbe me. Le tamebubu, vevesese, enudzɔɖeamedzi, wola nɔ zi kakakaka, gbe ɖeka kpɔ la va wo gboo, wola be woyɔ. Yewo dzesi ame ya leke sã wɔ ɖe. Gaɖe me wolea, wola be amea le ɖo depression. Edɔ ɖeka le na anyigba ele ƒo nuƒo, wola be ele dzaraxɔa. Wole zi nua, vevesese, etamebubu, wole zi wu nu ye. Nɔvinye, il faut faire le ménage. Paulo Coelho be secouer la poussière. Fermer la porte. Changer de disque. Charge, cessez d'être ce que vous étiez et devenez ce que vous êtes. Ɔdea, wadrɔ gblɔ nya, ebe secouer la poussière. Huhua ɖe, miahuhui. Ne mi kplɔ huhua ɖa vɔa ɖe, ye mi tutuia ɖe, ebe miatu ʋɔtrua la, miatu miaƒe ʋɔtruwo do ame ɖewo, miatu miaƒe ʋɔtruwo do enu ɖewo, edzi be ʋɔtru ya, enu be ʋɔtru ya, eto be ʋɔtru ya, miatu ʋɔtrua. Fermez la porte. C'est un. Changer de disque. Ne wòle se ha ɖe kakakaka ha tsi to me na wa ɖe. Ɖɔli agbã alo nɔ te minikia. Ɔdea. Ne wòle se nya ɖeka ŋkume, nya ɖeka ŋkume akpe, nya ɖeka ŋkume akpe, c'est la même chanson. Oh! Nka o. Ke mi se mi se animation be ha kaka eva tsi mia. Mi be mia gba se buja gbɔe. Alo na wa. Ke mi le se animation kpɔe kpɔa, be hawo kakakaka eva tsi mia mi be mia gba kpɔ nu mu tsã, mia gba se nu mu tsã. Eya mi tɔe kpɔkpɔ eya nye ŋkpɔ nyɔ. Changer de disque. Cessez d'être ce que vous étiez. Obe mia nɔ te. Enu ke mi nyi sã va ya mia nɔ te. Enu ke mi ɖo la nyi ya mia nyi. Devenez ce que vous êtes. Enu ke mi ɖo la nyia. Enu ko nyia nyi. Ŋgbana ba me bu ne trɔ o. Ye ŋuti aɖe. Ehiã be míadzi ha. Ehiã be míadzi ha. Ne míaɖɔ míaƒe agbea ɖo. Ehiã be míadzi nututunu. Míatutu nuwo le míaƒe agbe me. Ehiã be na ɖe míayɔ ame kewo dzrana xɔme ɖoa. Míayɔ gbe le ŋutɔ be ne wova nɔ te. Wobe e wolɔ gbeto la woya ne bɛdi ɖe ŋgba le o la gba zã oa ɖe. Wobe bɛdi yadzo gbã kekekeke. Wobe o nusɔ da ɖo magasin. Nusɔ da ɖo magasin nusɔ da sɔ va le magasin. Ɖe to dangbe. Alo? Ɖe to dangbe na me ne la eze ne eze ne la sɔ kɔngbe anu sɔ kɔngbe. Ne la wɔ recyclage anu wɔ recyclage kie. Ola ya me ɖo ba wo me gbea. Esi ko nu epea me wo ya ebe golvi la ho ya me nɔlo. Ola ya me ɖo ba wo me gbea kpɔnɔvi ko nu ƒea me wo ya kpɔnɔvi abe ganuvi kpɔtɔ le xɔ me nɔ nukɔ la sɔ. Musée wo le da hu kia. Hein? Ame ɖewo le egbea ehu kple le axome nɔ la sɔ hu wa sɔ gakpo gbegble ebe ne nɔ funua. Eyɔ le xɔ place le ahoya me. Awola. Ee, mi dzagbagba le. Míadzra nuwo ɖo. Ne matrɔ va dzia, faisons un véritable ménage dans notre vie. Ehiã be ne wòdi be yebe agbea ne yi ŋkɔa, ne wòdi be yebe agbea ne yi ŋkɔa, adze agbagba awɔ ɖɔɖɔɖo ŋutɔŋutɔ, akplɔ agbewɔame ŋutɔŋutɔ, adzra agbewɔame ɖo. Ne no dzrae ɖo oa, enu ko wònyi sɔa ekpɔ la kpɔtɔ nyi lo. Vɔa ne wòdzrae ɖoa, enu ke ŋutɔŋutɔ wònyia, ela zẽ. Vɔa mi ɖo école du dimanche alo mía ŋutɔ ɖeɖe be wɔnɔ mea, mu ye ya ma alo nya ɖo ɖina ye ma. Eye ŋgba nya ŋkɔ ke mi la yɔ ne o. Antoine be o mi ma gblɔ godoƒea nya. Allez, mi ɖo eme ya, miase gɔme be Antoine Tete Omeni. Eye nyi driver gã. Oh, ɖeka nya wa le ku ʋu vivi ya ewɔ vi ɖe lo. Oh, eɖo experience. Nuka? Ezomblo. Nye ŋse be wa si na kpɔ lo. Ɖo ekuna ʋu avec assurance et prudence. Enya. Code de la route be ɖoɖoa ewɔna ɖo edzi. Vɔa egba dzina ye le mɔa dzi kpɔa, Antoine va lɔme ye hũa le. Eye le da kplɔ mi ɖɔɖɔɖɔɖɔ kaka. Oo dɔsɔvia, mɛtivi ke le hũa mea, mu ye nya ta Bruno Fidelis Mesakutɔa? Eye nyi mɛtivia ɖo driver ya ke ya fixe be objectif a, enya ke mɔa le gblɔ, nu ke le mɔa dzi, nda va nɔ ɖo tan la va nɔ ƒom ƒu ku miɔ. Enye la nɔ gblɔ be nye mi la nɔ gblɔ na be wo be ya ɖi le fie, mame ya efe ya mi la tu. Ogbea, ba míadze mɔ míakpɔ ɖa bena le wova gbenyi gã esɔme. Esɔ sie nya le. Egbe ya nya ɖe mu le si o. Esɔ ɖaa si nya le. Wokpɔ be ehadzitɔwo gblɔna be wole si gbe be nyagblɔɖetɔwo nene. Ne woagba va dzo tsã. Enu ko gblɔ ɖe ya. Ne woagba va dzo tsã, elo ko do da ɖe ya. Elo va wɔ ne ebe dɔ. Ye agbetɔ va kpɔna eme sonuwo. Mía fofo dzi mi hope dzi hã. Ebe enu nyuie be gamea. Enu nyuie be gamea. Ŋkpɔ yi o. Ewo kele funua fɔ alɔvea kpla ta be yɔ. Be zã dodo ya vɔe. Fɔ alɔvea kpla ta be yɔ. Aya gbogbo ya ke ɖu kaka ezã vea do ekabla eɖa he kekeke wa ya. Wɔwɔ ɖe gbalẽ yewo ya yewo ŋuti le fie ma. O. Ame ɖe dzi vi ɖo ŋkɔ nɛ be woe nyi Mawua. Womu nyi Mawu o ɖe. Esɔ ke gbana mu le asiwò me. Esɔ ke gbana mu le asiwò me. Ame ɖe ŋlɔ nu me na ne be enu ko sɔ tutuna nu woyɔna be gɔma eraser alo mu nene woyɔna le ŋlɛtigbe me wa eraser gɔm be ne woŋlɔ nua ye womu ŋlɔe nyuie ɖe oa wòla te sɔ gɔm sɔ tutui la trɔ ŋlɔe gake me la zẽ be wòtutui vɔ la mea wòtrɔ dzroe ɖo wola te ŋlɔ nu egbe la sɔ gɔm tutui ke va yi sɔa ya va yi lo. La gomme ne peut pas effacer le passé. La gomme ne peut rien ou n'a pas d'emprise sur l'avenir. La gomme ne peut être utilisée qu'au présent. Ɔdɛ ɔdɛ nya ke ŋlɔ ma mena le gomme nu ko sɔ tutu na nua. Esɔ ke va yia mu ɖo ŋusẽ ɖe kpekpe ɖo edzi o ɖo enu ke dzɔ sɔ va yɛ o ma kpate sɔ gomme va tutui be ŋgba dzɔ o ɖe be adzɔe o ɖe. Enu ke dzɔ sɔ va yia edzɔ vɔ. Ke la va dzɔ sɔa ŋkpɔ nya le be le ɖo la sɔ gomme da nɔ tutui tsã. Egbea ekpo la te za gɔma kpa ɖe. Ŋdi be magblɔ nɔ be ne ne le o la te ɖɔ ɖo la ƒo agbewo ŋutia egbe ye o la wɔe. Ŋgbadasi be esɔa ma wɔe o. Ɖo wo be esɔ ɖo toa ŋdona kponyi sɔ ma ɖo. Mawɔe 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 mawɔea gbegble va hlẽna va na. Esɔ ɖo toa ŋdona kponyi sɔ ma ɖo o. Eŋuti aɖe ma ɖe kuku nɔ. Be ne woɖo nu ɖe be yeawɔa, wɔe. Ne woɖo susu ɖea, matrɔ doe nyuie ɖe azɔ ɖo dzi kpɔ ɖa bena ɖe nu kae be la hɛ va nɔ ma. Wobe nu nyuie be gamea mu yi nɔ. Agbebavi ye kpo mi la fa. Ɛɛ. Anagowe do lo be ba ɔku ose ɔtã. Ba ɔku ose ɔtã. Bena ɖe, be ne okua ye wɔwɔ vɔ le ŋuti o, ame yi le agbea wɔwɔ ŋkpɔ vɔ le ŋuti o. Mía nɔvi kewoe le Benigla, mixɔse be susum le tame na woa? Yɔ. Me, me ɖe gba kum vɛ ɖi nyi soa, susu kewoe le tame na amewoa? Gbɔxɔe eku va xɔe kã wa, susu kewo le tame nɛa? Yɔ. Ne ɖe woɖe mɔ nɛ be wɔ tɔ so susu wɔn dzia, eme yɔ. Ame ɖewo va na yi emea, edɔ kpo va be yewoava xɔ lo. Wa ke ku egbea. Ne ma susua kɔ ame ɖe kpekpe. Ne gba mɛ kɔ ame ɖe tsã, le ebe dzi ɖo atamu nyɔ, ama nɔ nenea dzi o. Le ebe dzi ɖo atamu nyɔ, ama nɔ nenea dzi o. Ke wo yɔ ŋkpɔ ku oa, aya be wɔwɔ ŋvɔ le ŋuti o lo. Eyɔ be Jimmy Hope le gblɔ na mi le hame be enu nyɔe be gamea mu yinɔ. Be agbe ba vi kpo yi mi la fa. Ne mi le agbea, agbe si nya le. Nya agbe si nya le. Nya le lo. Nya agbe si nya le, nya le lo. Nya agbe si nya le, nya le lo. Nya agbe si nya le, nya le lo. Ne mele agbe, mawɔ nu gã ɖe. Ne mele agbe kpoa, mawɔ nu gã ɖe. Ne wole agbea nu wòle dzia, wòle abe be e, hey. No, wole abe eye wɔ nu ya tsã ma, eye ma. No, no gblɔe na ya ye, ne, afla, awu nɔ ne ke na ya ye la be ne lɔe va fɔ be kɔ ɖo tɔme. Ayi, ne lɔe kɔ ɖo tɔme, ne tɔ va gblɔe dzo. Nu ka gblɔ me le o? Ke le agbea. Ke le agbea kpɔ yi ba gbe me ɖa. Kpɔ le yi ba gbe trɔ ɖa. Ame ɖewo tɔ trɔna ɖo nyɔe me. Gbɔwɔ ame ɖewo tɔa, ne wova kpɔe la be, e, ame ya va gbe me va trɔ lekea? Oh! Nu ka gbɔe so? Agbe ba vi kpo mi la fa. Agbe ba vi kpo mi la fa. Ekpɔ be hadzitɔ agblɔ nya ɖe ke ewɔ dɔ vi ɖe le nya dzi nye. Ele gblɔ be na ɖe avivɔ mu wɔna me yewo tsina kpo dzina zome o. Na vivɔ le wɔ la tsɔ avɔe. Ame ɖewo le ano yi hli do bla ne wobia wa be o fafa le ye be ya le fafa vi ɖe. Ye be la nu sola bi alo la nu aha sesẽ. Ame ɖe le wòkpɔe ada siga ɖeka ɖo dzi ye be o be avivɔ le wɔ ye be ya réchauffer ye be corps vi ɖe. Ame ɖe le adu be la nɔ ƒu lo. Be ke le ƒu du kpoa ye la nɔ dégager énergie be zozo la ɖo lãme na ye. Bɔbɔe ame ɖe ya la do zo vi ɖe. La nɔ ƒu zoa. Avivɔ la wɔ kaka wòle atsi kpo dze zo mea. Wobe bliko le tsi kpoa ɖe. Etrɔ dzena klame. Ne dza klame oa, ne kpe be ma dza klame oa, ne edze zo mea, ela fiɔ kolikolikoli wova sɔe zɔ wɔ ne gbegbe ŋutɔ. Ne wodzia woma kpɔe o. Ŋuti avivɔ wɔna me wotsina kpo dzena zo me o lo. Elo ye hadzitɔ ado lo. Wòla be yɔ, ŋkɛ la nɔ ye kaka kpoa ye la dzo tsi kpo dze zo me. Edzi la gblɔ na mi kpo bena ɖe, enu ɖewo lea, enu ɖewo lea, ne wòle da wɔe wòɖo la bu tame sugbɔ. Ne wobu tame o kpo, oso kpo dze nua mea, ne la wɔa, ne la wɔa, wòla da lɔvi nu me be ne ɖe nya ye ma wɔe. Ne wɔ be ŋke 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 tutu ye wɔ nu ya ya. Ebe míanye be na ɖe vevesese be game le. Gake gake gaƒoƒo ke mee wòyɔ le ya ma. Dzidzɔe gbɔgbɔ tɔ amewo lea? Alo vevesese tɔ amewo le? Wobe míanya be les deux extrêmes existent. Ne dzidzɔe gbɔgbɔ tɔ lea, míanya be vevesese tɔ tsã le. Ne vevesese tɔ lea, míanya be dzidzɔe gbɔgbɔ tɔ tsã le loo. Fifia transition aɖe. Eke le dodomea ne yɔ. Asi ɖo to nutɔe le dodomea. Ewowowowowoe. Amewo le kpɔ dzidzɔ egbe le le kpɔ dzidzɔ kaka ŋlɔ be be yɔ. Aa wole ɖo ŋkuvi na mi be ne dzidzɔ kpɔkpɔ be game lea, vevesese tsã be game le loo. Sia ne wosɔ xoma ko yɔna be Biblia, wosɔ zoɖuɖu xoxoa ke nye Ancien Testament. Nunyala ɖe ŋlɔ xoma le funu yɔna be Ben Sirac le Sage amewo gbɔ nɛ be Ecclesiastes, enyagblɔla. Eŋlɔ nu, ŋlɔ xoma, xoma ame tɔ̃ gɔ̃a, eŋlɔ nuwo le eme ŋutɔe, le troisième livre, le troisième chapitre de l'Ecclésiaste. Egblɔ bena ɖe enu sia nu be game li. Game le wodzina vi. Game le ɖevia kuna. Awɔea? Alo? Game le wodzina me. Game le ame kuna. Nu ka pɛ ke ye o? Anya be ne wogbe dzi o kpoa ku le nɔ te kpɔ. Ame ɖewo le dzi wo wokuna gbɔxwe wo dzi wo. Ye woyɔna be mort-né. Ame ɖewo dzi wo ayavi ɖe kpoe ƒona do wo kpoa wokuna. Ame ɖewo wɔna ŋkeke ɖeka wokuna. Ame ɖewo wɔna kɔsiɖa ɖeka. Ame ɖewo wɔna wetri ɖeka. Ame ɖewo wɔna ƒe ɖeka. Ame ɖewo wɔna ƒe wo. Ame ɖewo wɔna ƒe wui. Ame ɖewo wɔna ƒe alɔfa ɖeka vɔ woakuna kpoe. Wobe ne mía mínya be dzigbe wui lia, míanya be eku wui tsã le loo. Alo? Míɖo la integrer, míɖo la sɔe ɖo mía ɖokoe me. Be ko wodzi mía gbe ɖeka mí la va ku mí ma sẽ o. Mí ma sẽ o. Gbe! Wobe ne nu kɔkɔe be game lea, enu kɔkɔe be game lea, Avi fanfan tsã be game va nana anyi. Ma via ŋutɔ mi fan sɔ va xexea me o ma. Ee, le nu ya sphère ɖewo mea, woya gblɔ nɔ bena ne un enfant bien né doit pleurer sa naissance. Evi ko dzi nyuie ɖea, eye fan ebe dzigbe be o. Iye ke me va ya ma. Mekawoe nye ame yawo me? Ame nyui ɖewo nyea? Ame nyui ɖewo nye alo ame baɖawo nye ame kpotiwo nye ame kawo dome da va nɔ yɔ? Ɖo ŋutɛ ɖeka le ebe ƒodo me sã le dzroe ɖo etrɔna ɖo ewɔna nu edzro nea. Eye gaɖo mɔa ɖevi ɖewo trɔna kaka hlɔ̃ka blana do. Ye ŋutɔ ɖekae le ebe dume sã le funu. Gbɔ eva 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 yi ye me kpɔa aya ɖe kpoe la ƒo doe. Vɔ bena yewoate ŋu ƒo doe ɖevia fã viwo wa ɖe. Aya ŋɖo na dzɔfi tome ne o. Ye wola va nɔ nyɔe fesu. Wola be wole reanime ne wo ɖevia ŋte fã vi ke mo le dzi o kpɔa ɖevia tsina ŋgbe ŋɖe tsina ŋgbe le eva gbe me. Alo la yi dɔnɔvi. Un enfant bien né pleure sa naissance. Eva be mi lɔna nɔ biɔ mía ɖokuiwo se bena ɖe nu ka wɔ ne wodzi via vi be fana o. Nu ka wɔ ne wodzi ɖevia eɖo la fa ebe dzigbe o. Nu ka wɔ enyɔnu ɖo la lé ku gbɔwɔe la dzi via o. La souffrance est inhérente à notre vie. Eya bena ɖe vevesesea le míaƒe agbea me. Míva be agbea kpo mí la va ɖu o. Mí la nɔ agbea ya. Wobe ne wole ɖu nɛ va vɔna. Ne wole ɖu nɛ va tsina me. Woɖuna gbe, wonɔna gbe. Wode nya mea? Wonuna gbe o, wonɔna gbe. Enu nyuie be game mu yina o loo. Vevesese be game li. Dzidzɔe kpɔkpɔ tsã be game li. Agbenyi gã. Agbenyi gã. Esɔme. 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 Esɔmee nya li. Agbetɔ ɖo la nɔ kpla nu le agbe me la. Mi nya be wo fia mi plus égal 2 kpɔ be ɖevia yi xɔ ve evɔ wo be ɖevia yi xɔ tɔn wo be ɖevia xɔ certificat wo be ɖevia xɔ bac wo be ɖevia xɔ master etsa nyɔ na ame ɖe be mu nyɔ o eflu mi enyɔ wa ŋusẽ ɖo funua dzi o wotrɔ va kpla na gbea yewo nɔ nɛ lo sia wotrɔ va kpla na gbea yewo sena gbea be gɔme. Ye ne newo le dzoa, makpatsa wo o. Ne newo le dzoa, mawuwu o. Ne newo le dzoa, madan do o. O mado hwɛ do xixeɛ o. Gaɖo mɔ mi dona hwɛ do xixeɛ mi miana be nuka wɔ nu ya ɖo la nɔ lé o. Nuka wɔ tɔnyɛ ɖo la nɔ lé o. Ne nusu kuɖo nyɔnuwo ɖo xɔ. Nyawoe ame ɖewo ɖo na xɔ ku susu be wole do la do fu la dzi vi. Wote nɔ ɖoe kaka ƒe wo ƒe wi lo. Ne fua be ma va wa ŋu nɔ. Vɔ ame ɖewo la ɖo xɔ egbe wo be yewo la do fu kpɔa fua va la be be yewo yewo planifie. Ewɔ keke wa enu me kpoe lo. Mi planifie nu ka. Ɛɛ mi dzi be yewoa dzi vi. Va amli ma ke dzɔ gbɔwoe ame ɖe be lɛvi be ƒo ame ɖe va zi be va nyi vi. Azi kakaka va trɔ zu agbetɔ ye be va to le ame ŋutia omu nyɛ o ɖe. Ɖoɖo ke le ɖevi wa si ŋuti so ebe didi kakaka la kɔ ɖo ebe kugbe o nyɛ o la te ame ɖe la te gblẽ la te retracea be ɔ be bɔn vivia ye planifie ɖevia ye dzi vivia leke ɖevia be parcours la nɔ nu o la te gbaŋlɔe tsã o la te gbaŋlɔe o la te gblɔe tsã ye gblɔna be l'homme est une histoire sacrée agbetɔ aɖe exɔtu nya ke be nye amlima ɖeɖe be nyi amlima ye nye agbetɔ. Ewɔ be mi ɖo la kpla nu le agbe me bena ɖe keklẽ ɖewo ne su mía si. Ne míate ŋu sɔ nu agbea, enu ɖewo woŋgba tu mí va huhu mí le agbe me o. Mi ŋkpɔ ke Jimmy Hoble gblɔ nya. Wogblɔ be eye be nya be nyi wa ebe mama ye gblɔe na yi. Ne mama le egbe mi biɔ edze la be mama ye alo ye nɔ ye gblɔe na ye. Egɔme be sɔhohohoho. Ame ɖewo sɔna ŋkuvi kpɔna xixea, ame ɖewo sɔna ŋkuvi kplana le xixea gbɔ. Wobe ne wose xixea ya gbe dɔna na me. Ne agbe ŋgba le dɔn na mí egbe oa, mí ŋgba te le nɔ agbea dzidzi ɖe o alo ne mí nɔe va ɖe afi ɖe kpoa, mí xɔ tsɔna. Edɔ wluiwluiwo la to fie, wola be tension to fie, diabète to fie, e cancer to fie, eke eke ya to fie to fie. Garo mo wa mí biɔ mí biɔ na mía ɖokuiwo se bena ɖe, ɖe mí ɖu kɔ ɖe ne xixia ma? Ahan. Ahan. Mi ɖuna kɔ ne xixia mi nyana o ɖe. Enu ɖewo le wo ɖo la wɔe o. Mi wɔnɛ. Va ne wo yi eme o nya bom ɖo la wɔe o ma wɔe o. O se gɔmea? Ne wo yi eme o nya bom ɖo la wɔe oa, o ma wɔe o. Gaɖo mo le ale. Míedina be míado aɖika kudo xexea me ka wònyi o. Me ka wònyi o. Xexea dzɔ xoxoxo. Kpɔ xoxo ye wòva dzɔ sɔ. Xexea la gba nɔ anyi o la gba dzo. Ye wòle be yeado aɖika kudo xexea. Ɛ? Amewo le wonyi ŋusẽtɔwo va dzo lo. Wobe ame ɖewo trɔ zu babakɔ̃, wobe ame ɖewo trɔ zu atsi, ame ɖewo ɖo xɔ kpɔ wobu wo ŋgba kpɔ o, vɔ wodzo ya kpɔe. Na ye dzoe le, na ye tsi mu le. Sia, ye ŋutia ɖe, ŋdzi kpo be, ee, mía, míanyɛ bena ɖe, anyigba ke dzi mi le zɔn akɔ le ŋuti. Ekɔ anyigba ke dzi mi le zɔn ya dzi. Ne wòwɔe nyuie ɖea, nyuie la tsu wò le ŋkɔa. Ne wòwɔe baɖa, eme sonuwo la nɔ va, wòmanya be wɔwɔwɔ koe wɔa, eme sonuawoe yɔ o. Enɔ ye vevi. Enɔnye vevi, fofonye, dadanye, wobe egun le anyigba be gɔme loo. Eŋutia mi la zɔa míazɔ blewu. Agama efiɔ mi nya wa. Ya, ne gun mele anyigba be tume oa, womaɖe gun ye wola va ke ɖo si ŋuti o. Ɔdea, ɖo esi srana va yina mi kpɔna ya alo? Ɛ? Ne oyi mɔnɔ to ɖa, oyi Togo be tɔnu ɖa, oyi ziɔ to ɖa, ola kpɔ sia la nɔ sra va nɔ yi wa be e sia. Va esia ɖo le sra le anyigba be gɔme, efiɔ be do ɖe le gɔme na anyigba lo. Edo ɖe le gɔme na anyigba, ye wɔ yo gblɔna be no ŋunya le o la wɔ ato asi akɔ anyigba va mina me. Míawɔ blewu. Wobena le blema, míaka blema va sẽ ŋu. Ee, elã ɖe le yɔna be dzaka. Edzedzi lã wa. Mígblɔ nɛ be afi. La souris. Afi kudo ee esɔ kpotonɔ. Ye kpe nya. Afia be esɔ kpotonɔ kpɔea be ebi ŋutɔ lo. Be ŋkpɔ leke Mawu wɔ evi tukui ɖea. Ŋdi be make sɔ ee Jean de la Fontaine be xotu nya ke woyɔna be la Bezasa. Vɔa nu yi le ɖa kplɔa mia sɔe le Bezasa me. Ɖo ne kpekpe ke Mawu wɔa ɖe, ɛ susu ɖe ŋutie be wɔe ɖo. Ɖo toa, ɛ ame ɖewo be le souverain maître, ame ɖewo gba yɔna ŋkɔ buwo nɛ. Ŋkɔ ke dzro wɔ tsã yɔ nɛ faa. Le gɛdumea mi la gblɔ be atakoko rabi Mawu sɛgbolisa. Mawu ahɔnɛza Mawu ametɔ amenɔ. Egɛdzumetɔ gblɔ mlɔe wa lo. Atakoko rabia. Ame ɖewo tsɔ la gba yɔ ŋkɔ bu nɛ. Fofo yi. Mɔbia ne mi frɛ leke wɔ yɔ nɛ ɖo. Ahan, ame sia ame yɔ nɛ hame hame hame. No sɔ la bezasa. Jean de la Fontaine gblɔ nya gbogbo ɖewo le fima. Afi me yɔ be ya be Mawu ɖo ya yebi. Ye dza ye le susu me. Enunya sun ye si ŋutɔ. Be wokpɔ be ɖe ye ɖo na agbetɔ be xɔmea. Ye ŋutɔ ye to na zazazazã kpɔ ye la ɖo agbetɔ be xɔme. Ye la ɖo ebe drɔ̃ me. Ye la ɖo fi ye nu ye dzro ya ye wɔna. Ye wɔna ne gbegbe kɔ agbetɔ na agbetɔ be ya gba lé ya ye gba si na nyo. Wokpɔ be ga ɖo wo lea. Wo la ɖo Elia gamɔ na fia kaka afia menɔ le gamɔ menɔ na fia gbeɖe o. Gake mo la sɔ dɔe mi ɖo afia dzia eye gamɔa dzia afia la ɖu dɔe bia vɔ wòla nye leke gamɔa ma fɛ tsã o. Leke afia be egbe be afiawoa be wole nya nu ŋutɔ lo. Afi mena ɖe esɔ kpotɔnɔ ko wɔna be shamoa ŋgba ba yi hã. Ɖo nunya ke le yi sia mole si o. Ye ŋutia, eya amegbɔ nɔvie ya nyi. Eya agbetɔ srɔ̃nɛ wɔna nu, agbetɔ esi kɔ le tsia, ela doe, ela na ame la zɔ zi gbe be ŋkeke ame tɔ̃ eya si ma nu, enu ma nu, la eku si ma na agbetɔ, agbetɔ la nɔ dzime nɛ, la kɔkɔ ye ŋutɔ ɖokoe, la kɔkɔ srɔ̃a, la kɔkɔ viawo. Ŋkpɔ be eya ɖokpoe gba bena ɖo agbetɔ be agba ke be doa mea, yo kɔkɔ ɖe ya yina gbagbɔna. Edzia, kpɔ esɔ ekpoto nɔ ŋgba ba ye ha o. Yoku do ya yomu le catégorie ɖeka me o, yomu le ha ɖeka me o. Edzia, eya ne edzi be ya viɔ ame nua, eviɔ na ame nu ŋutɔ. Ŋdadzia, la souris provoque, nargue. Parfois même, elle fait paniquer la maîtresse de maison. Ne nyɔnuwo ke ɖo afi ŋuti le xɔmea, mikpɔ le ko tsina kpɔa. Ee, tsina kpɔ, awo, afi yɔ, mi va wi yɔ. Wo ŋutɔ le xɔ me wo le lo. Tamu nyɔ wo ete tu xɔ, ha yɔ, ha yɔ, le tu fɛ vɔa. Ne nyɔnuwo kpɔ kaka ɖe aka kɔ afi koe tɔ, gbɔgbɔ ame ɖewo le ŋdo na vɔvɔ dzi na wo lo vɔa, gbogbotɔ wa. Edo la vɔvɔ̃ dzi nɔ. Afi be ya ebo wa nu ele wa. Vɔ la kpɔ be sɔ kpoto nɔa. Enyi lã ɖe ke ye kafla ŋusẽ le si. Ela te zɔ ŋkeke ame atɔ̃, ŋkeke ame ade manu si o, manu nu o. Enu tsã ŋtsi na kɔ ne o. Enyi lã ɖe ke ye ne le zɔ dɔnkusi dzi tsã o hoo, ebuna agbetɔ. Le chameau est obéissant à l'homme. Le chameau est un fidèle serviteur, un serviteur dévoué. Le chameau est fidèle. Il est un serviteur dévoué. Oyari. Menare. Esɔ kpoto nɔa. Esumɔna me. Sumɔtɔ nyɔe be nyi. Vɔa sumɔtɔ ke sɔe ɖokoe sɔna faa. Sumɔtɔ ke lɔ̃ bena ɖe enu ko sɔna ya yeawɔe ne yewoakpɔ ta nɛ. Un serviteur dévoué. Mu dzi bena ɖe edɔ ke gbɔ sɔ sɔ da ɖo. Edɔ ke gbɔ sɔ sɔ da ɖoa lé be ne dɔa wɔe si gbe be esɔ kpoto nɔ nene. Ça, sois fidèle, sois un dévoué serviteur. O de ya ele ŋlɔ, hein? Nɔ gbedzi ne dɔa. Wɔ dɔa le anukua ɖe me, wɔ dɔa le kutrikuku me avec abnégation. Ça, aku kutre ale fɔn ɖo dɔa ŋuti. Si gbe ɖe ke ye esɔ kpɔtɔ nɔ wɔnɛ na gbetɔ nene. Afi ye le gblɔ ne sɔ kpɔtɔ nɔ be leke ya gbetɔ zã ne ya yetsã ya zẽ. Vɔa ŋga be yɔ. Esɔ kpɔtɔ nɔ emla anyi le dan lɔ kpɔa. Ɖo agbetɔ do kanu ne da ɖe be ye da fɔn da ya fi ɖe. Edza be ne fɔa, mu ye ne fɔa gbɔ ye la va do eka kpɔa. Afi kpoe wɔ kɛlɛkɛlɛkɛlɛ kpɔa. Eye be de sɔ kpoto nɔ adzi kpɔa, edɔ ka ɖe be ne gblɔ kaba. Ne va ne yɔ adzo. Ebe nu kama be yɔ be ye gblẽ ne le agbetɔ va xome ŋdza be agbetɔ le da wu ye ŋdza be ne ye be subɔ na agbetɔ ale subɔ ye tsã. Eye gblɔ ne be nyana nu wui. Egblɔ ne be dza ɖaŋu wui ŋdza kaba. Ke gbe le dɔ ka kpɔa. Esɔ akete ya edu dzi kpo be le. Edu dzi kpo be le ɖo. Afi gblẽ nu le xɔme la. Afi la ɖu ga o. Afi la lɔ sika nu wo la. Afi la ɖu xoma o. Nu dzigbe wo ma nɔ kpɔa. Mu ɖu diplôme nɔ kpɔ ma. Yo mo ɖe dzi dɔ ɖe kpɔa diplôme kaka kpo va kpɔ be awo. Le ga fi wɔ nuku ye leke yɔ. Wòle dzi nu wɔ ma kpɔe o la. Eh? Numéro wa ŋutɔ ko ŋutɔ ŋlɔ da ɖea. Enyɔnuvi wa esrɔ̃ esrɔ̃ va dza vi wa be numéro wa ne ya yɔ ya fa ne ya. Afi vɛ zɔ ho ma ɖu. Afi si dzo lo ke wa lé afia ɖe. Afi si dzo kpoa. Afi kplɔ esɔ esɔ ekpoto nɔa. Ekplɔ yi kekekeke. Nu ka vɛ dzɔ? Wova ɖo tɔto. Mikpɔ ɖe ke ye nya le lo. Ke wova ɖo tɔtoa le. Esɔ kpoto nɔa. E ko le yi kekekeke kpoa ke afia le wɔ nua ele bɔ nukpɔ be ele si na gbetɔa. Ko va ɖo tɔto kpoa esɔ kpoto nɔa dzo nɔ te. Ya fi be yɔ nu ka le dzɔ ne so sia ne yɔ aye. Esɔ kpoto nɔ me na ne be ne ɖi. Ne ɖi ne ba le ka na ye ne yɔ asɔ so toa. Be ne tɔ be ye ƒetɔ kplɔ ye yewo le yia. Ne yewo be ɖo tɔto yewo le da so sia. Ye ƒetɔa ŋutɔe nɔna ŋkɔ ale na ka kpɔa ɖe. Ekplɔna yina ɖɔɖɔɖɔɖɔ kaka ekpɔa ye yewo sona sia. Ye dze be ne ɖi ne ba kplɔe. Woye le dzia le gblɔ be yewoa dzo ma. Ne ɖi ne ba kplɔe ye ne yewoa so toa. Afi me o la, me nu ka gblɔ be le wa ma. Enya be le si na me ɖo ya. Me so toa. Eni ya esɔ kpoto nɔ ale bia be na ɖe. Fi ke ye yewo le yia ye nyea? Ɛ? Fi ke ye yewo le yia ye nyea? Ye nyea? Ne ebe tɔ kplɔ ye yewo le yia, fi ke ye ebe tɔ be ne yewoa toa ye to ne. Ewo ne ɖi ne ba kplɔ ye ne yewoa so toa ɖe, fi ke ye be le yi kpɔa ɖe ye akɔkɔ yi lo. Koe wole gblɔ ya kaka kpɔa, ye afi dzo ɖi. Kafia ɖia, afia be o be sɔ kuto nɔ be ne ɖo si ame vivia be sia la lée la. Esɔ kpoto nɔa, esɔ eva fɔ sɔ tu si ame tu si ame kpɔa be o be enya ma be esia mu yi to. Esɔ kpoto nɔa, eye gblɔ na fia be na ɖe o be ke sɔ afɔ do sia mea be mu yi to. Ne ɖi ne ba kplɔ ye ne ba lé ka le ŋkɔ na ye ne yewoa so toa. Minya leke afi nu ŋuti ya. Afi me na ɖe enu ke le vitukui ne ya ne ya ke le nyi sɔ kpoto nɔa be la te nyi to kɔkɔ na ye ya. Pour toi, ce qui est minuscule devient pour moi une montagne. Enu ke le ne ya si gbe be mu yi ne oa be le na ye ya si gbe eto kɔkɔ ɖe nene. Ye ŋuti ya ɖe afi be ema te ŋu ɖi la ɖo sia me o loo. Ne ɖo tɔa me vivi kpɔa tɔa la lée ye la ku. Eye sɔ aketea trɔ le sɔ kpoto nɔa trɔ le biɔe bena ɖe fifia ɖe. Wobe ye kpoe nya nu wu ame sia ame. Wobe ye kpoe bi wu ame sia ame. Eye kpoe nu na wòe le susu eye kpoe le rusé sɔwu. Wobe ye le habile, afi be ye le habile, ye le rusé, ye le rapide, ye le intelligent. Ye provoqué na me, ye nargué na me, ye fait paniquer na me. Afi ɖeka wa lo ye le yi go nene lo, nene mía me ɖewo tsɔ mi yina gotɔ na si akɔ ya wa lo. Esɔ kpotɔ nɔa le biɔe bena ɖe, fifia ɖe, eye ke yina gotɔ na si akɔ, eye ya, eye ya, eye wɔnɛa, mate ŋu ɖi tete la lé ka na ye ne yewoasɔ so sie o ma. Afi be, ee, esɔ ke, esɔ, esɔ kpotɔ nɔ, ɖebla, ɖebla, ye kpɔ agbetɔ gbana, agbetɔ le du dzi gbana, mo ɖe va lée, wo ɖe va wu ye. Ye ɖe kuku be, ne so toa kudo ye kpɔa ɖe, ye ŋutɔ ye la hlɔ̃. Ne gbe so toa kpɔa, ye gbe dze toa godo kpɔa, ye la hlɔ̃. Le ye la wɔ kpɔtɛa ɖoa, ya nye ɖo ye dzi be ya si na agbetɔ. Bena ɖe, ye dze klo. Ele ɖe kuku ne bena ɖe, ne kɔkɔ yi kaka sɔ so tɔya, ye la nɔ kafui gasia game ye la gblɔ bena ɖe, le lãwo kpata mea, le lãwo kpata mea, elã ke nya nu wu lãwo kpata ye le nyi sɔ kpotonɔ ɖo enyi lã ɖe ke ye mu tsina dzi o. Vɔa ne be yeava yi wɔ ebe nua, ebe nuwɔƒe mu nyɔ nɔ. Ne be yeava yi wɔ ebe nua, ye be nuwɔƒe mu nyɔ nɔ. Kpɔ ɖe, mu dzi be sigbe leke ya fi va dzesi eɖokui. Tɔna asi akɔ be ye kpoe. Tɔna asi akɔ be ye kpoe nya nu wu ame sia ame. Tɔna asi akɔ be ye tɔ kpoe la dzɔ. Tɔna asi akɔ be ye ya ye la te, ye la te ɖu wòe le susu dzi na ame. Ye la te trɔ ame sia ame to mea. Ke eva ɖo toa toa, ye ma te ŋu so toa, eva dze klo ne esɔ, esɔ kpotɔ nɔ. Bena ɖe, yi ɖe kuku. Negbe kɔkɔ ye so toa ko. Ye ŋutɔ ye la wɔ kpɔtɛa, ɖo agbetɔwo le dzi ye. Ne kɔkɔ ye so toa, ye la nɔ kafui gasia game sɔ yi. Mu dzi be ma to nɔ be sigbe leke ye afi va do ye dzesi bena ɖe, ye wɔna nu me kpoea. Mía keke mía dzesi mía ɖokuiwo, mía bɔbɔ mía ɖokuiwo. Egblɔna bena ɖe, tu trouveras toujours pire ou meilleur que toi. Ɔle nya mea, be le agbe mea ɖe, ame ke nyae wu woa, wòle yi do goe fa. Mewɔe ame ɖe ke wòle akpɔe be, be ke ŋkume ye tsã nyi ma, wòle akpɔe yi do goe tsã. Tɔwo nɔ nena. Ne nu ko yɔna be bɔbɔe nyinyia ɖe, ne ba nɔ mía si, ne míalé alɔ ne mía nɔnɔwoa ɖe, míalé anɔ ne mía nɔnɔwoa ɖe. Míagblɔ bena ɖe, ao, tɔnye vevi, nɔnye vevi ke ŋkpɔ wa ɖe, edzi dzɔm sugbɔ loo. Nyawo nyawoe nyi be ne míkpɔ mía nɔviwo woa dzi, edzi fana na mía. Nu gasiagame o lo. Gaɖo me wɔ la kpɔ nɔviwò ɖe wɔ la ɖu se lo. Gaɖo me wɔ le wɔ la kpɔ nɔviwò la ŋke ŋutɔ ye dɔn ya be ne va ahovi ke ye agbanyi va so mɔ na ye egbe alea ma. Ŋka afɔ vɔe ke ye kli va do go ya le vie ma. Egble egble journée na ye, egble ŋkekea na ye. Gaɖo me wole ŋutɔ ma gba dzi be yeato mɔ ɖewo ne yeado go ame ɖewo. Ɛɛ, magba ya dzi be yeayi afi ɖewo ne yeakpɔ nu ɖewo kpɔa. Ɖo be enu ke to sea eve na dzi, nu ke be ŋkuvi kpɔa eve na dzi. Ne to mu le si o, ŋkuvi wo mu le kpɔe o kpɔa, oo, wo da nɔ ɖo ŋkui tsɔ. Vɔ la kpɔ be haya ke ye Desid viwo dzia, ebe tɔvi nɔvi ke ŋkpɔ wa dzinye fa. Dzidzɔe be nya be nyi. Dzidzɔe be nya ye be nyi. Be mi ŋgba do vovototo mía nɔnɔwo me le anyigba dzi o. Nyawo nyawo ya vovototo mle nɔ vovototo mle mía mea. Ɛ? Vovototo mle mía mea. Ebe mi ŋsɔ ŋɖe le afi ɖe o. Mi ŋsɔ ŋɖe le afi ɖe o wa mi le hla nu. Wobena ɖe esaɖitɔ mi nyi. Nous ne sommes que des pèlerins. Des pèlerins d'un temps. Ewea, emɔzɔntɔwo mi nyi, gaɖe me be mɔzɔntɔwo kpo mi nyi. Ame ɖewo zɔ mɔa dze ŋkɔ na mi. Wogba le egbe o. Míawo tsã mi zɔe, mi le va dzo, ame ɖewo tsɔ ɖe agba va zɔe. Mi sɔ ne le afi ɖe o wa. Mi dzo le hla nua ɖe. Mi dzo le hla xixe me. Wokpɔ bena le kafla zi adre. Mo dzi be matoe adia. Mada kpe ne mama ya ɖakuvi. Mada kpe ne nɔ etona. Mada kpe ne ame kewoe kafla kpɔtɔ le dɔa gbɔ egbe. Aglavisatɔwoe mo le dzi la do akpe na lo. Nu ka mo le dzi la da akpe na wo? Mu yi be agla be ga kpɔ dzinye kpo eŋuti evɔ ao. Ekpɔ dzinye. Vɔa egba wɔ nubu tsã. Wokpɔ be nye mu nya ne wogblɔ eh, allégorie des crabes na wò kpɔ. Wogblɔ aglã be ŋutinya na wò kpɔ. Aha. Míawo ya ke mi nɔ nua gbɔa, mi sɔna ŋkuvi kpɔ nɛ. Mi kpla nunya le me. Ne wegbe mu nyi nu gbegble le yixe me o lo. Ao. Ame ɖewo la yi go be yewo nɔ avɔtɔ be nyi. Mɛɖe la be yɔ yewo nɔwoe sa duku gbeɖegbe. Mɛɖewo yewo nɔ be yewoe yewo nɔwoe nyi ganuvi me be nusatɔwo. Woawoe dɔna tsimatsi yewo gbeɖegbe. Mɛɖe la be yɔ fɛfɛfɛ be agban ya ye nɔe kui vɛ ye dada ye kunɛ va nɛ efɛfɛfɛ be agban ye be kɔpo kudo etɔwo. Amesiame kudo ye mɔ. Mɛɖe tsã la be yɔ ye nɔa akasaŋkpo be sana. Ame ɖe la be yenɔ agawutɔe, ame ɖe la be yenɔ enyi zogbɔtɔ le fi, ame ɖe la be yenɔ enyi adɔwɔetɔa. Ame ɖe la be yɔ enɔ enana kukumbe gbeɖegbe. Ame ɖe be yɔ wonye si enɔa liha yɔa ŋgbagbe kui o lo. Ame ɖe la be yɔ kpedzi gawua. Ame ɖe la be tsakpalua. Hɛn ŋgba kpem na mi be edɔ ya ye mía tɔwo wɔ, edɔ ya ye mía nɔ wɔ. Ewa ye wosɔ kpɔ mía ame ɖewo dzi ye mi va nyi nu. Alo ne mi ŋkpɔ nyi nu oa, mi le enunyinyi be mɔa dzi. Alo nadze ma. Aglã ɖe. Wobe gbe ɖeka, nusu ɖe le lé aglã. Vɔa ele lé kɔ ɖo tɔka ɖe me. Musɔ nu ɖo tɔka nu kpa ame ɖe va le yi le bia be yɔ. Fofo, agbagba gbogbo ko le dze le lé aglã yɔ ko ma sɔ nu sɔ tsɔe no ko gba be le lé buwo kaka wòle va ɖe ko lé kɔ ɖo tɔka me ɔ si vɔa ɖe. Ame le lé aglã koe kakaka be yɔ be woda si o ɖe. Ebe yɔ nu ka wɔ ma si o ma ebe yɔ. Be ne aglã kui ɖekɛ le nua mea, ela kpɔe be ela nɔ hlɔ̃ kakaka ne eva ɖo tɔka be to me kpɔa, ela ge kpɔa ela si dzo. Vɔa ke wo sugbɔa ɖe ka glãwo sugbɔa. Ne ɖeka le lia dzia be yeadzoa nɔviawo la nɔ lée va gɔme. Ne aglã kui ɖeka ele lia tɔka be yeadzo alo ele lia dzafia be yeadzoa, nɔviawo la be aɖugbo be fia wòle yi o. Hey, fi ka wòle yi o? Reviens! Wola lée trɔ va gɔme. Nenea ye damunyɔ wa. Ame gbogbo ɖewo dɔn va gɔme ko wòdzi be yeayi dzia. Damunyɔ tsɔ le ame ɖewo ko woɖiɖi amewo va gɔme ame lo. Ewò tsã nye tsã. Meɖo la kpɔ ɖokuinye le aglã be tɔka ya alo aglã va dza fi ya me. Enye nye aglã ke le yi dzia ye nɔvinye kpɔtɔewo ɖiɖim va gɔmea. Alo mo le ame kewo le gɔmea me be ame kpɔtɔewo ame ɖe ya va yi dzi o, míawo keke kpoe la nɔ gɔmea. Ne ne la wɔ míawo keke kpoe be la wɔ. Ɛɛ, wonya glã wa ke dzi be yeasi le ye nɔviwo gbɔe. Wonya glã wa ke hlɔ̃ be yetsã yeakpɔ ɖa bena le yele ate yi dzi la to le tɔka me ma. Vɔa nɔviwo kpɔtɔewo ɖiɖi wo va gɔme. Wonya gbɔngbɔn ke le wa si wa. Ae. Wonya gbɔngbɔn ke le wa si wa ma. Gbɔngbɔn le lãme nɔ. Gbɔngbɔn le lãme nam. Ele lãme ne mía keke kloe. Ŋbia be gbɔngbɔn. Ŋbia be gbɔngbɔn. Anvi ŋdzi la gblɔ lo. Ɔwɛa. Kalo mo ne me ɖo le wa dzra be akpɔ kple funu wòle anvie mie. Anvie yitɔa. Wobe me ɖe dzi ha lo. Be matakle xɔ ame srɔ̃. Lani xɔ be nka be nka kpɔ ɖe nyɔnu ma tsɔ. Matakle be nka ele eɖo be keke vi me be sɔ va gba va ke. Be be fia kpɔ na nka no kpɔe ne ɖe be be forma ye. Ewɔa ebe nɔnɔmea ŋutɔ ye dzɔdzi ne nusɔa ye be klɔ ye. Gaɖo mowo lea. Mi mu dzina be mía nɔviwo no yi ŋkɔ. Ŋke xlẽna vi be gbɔgblɔ va o. Wobe gaɖo mo wa ɖe. Enyina frustration, dzibibi le ame ɖokui me. Gaɖo mo wa, enuhua, exlẽnɛ va na jalousie. Gaɖo mo wa, la haine. Leke wòle lé nɔviwo ɖo dzime abe nɔvi tɔ manyɔ. Enɔvi tɔ maka ɖo me oa. Enɔvi tɔ maka ɖo me oa. Ye wɔnɛ be wòla nɔ kpɔ nua kakakaka be oh. Ame ɖe bena le l'envie c'est de la méchanceté gratuite. Egɔme be ame be nu vea dɔme na me adɔmevɔe wɔ kua me ke ye kafla zi adre evi ɖe ɖe mu le me oa. Nɔvinye, nu ka wɔ yo wòla nɔ envie alo wòla nɔ sɔ abia ŋu nɔviwò ŋbia? Nu ka wɔ wòla nɔ bia ŋu nɔviwò ma? Wobena ɖe ŋbia enyi bena ɖe enu ɖe le amewo si mu le asinye o. Amewo le teƒe ɖe nye nye ŋɖo teƒewo. Amewo ɖo ŋkɔ ɖe nye nye ŋɖo ŋkɔ o. Manɔ mi dzi be nu ka wɔ ye ya le teƒewo. Madzi be manɔ ebe teƒea. Madzi be maxɔ ebe teƒea. Madzi be ŋkɔ ko le yɔ ne woayɔ ye na nye ya. Wogba yɔe ne ya o. Maze be gbɔgbɔ ya fia. L'envieux n'est pas loin du sorcier. Du sorcier du village ou du sorcier du quartier. Ame le hua nu ame ke le bia ŋu. Ebia ame ke le bia nu do nɔvia. Oh. Nene be amea ɖe. Mo dzidzi le míabe kɔƒe me va se tɔa gbɔ alo míabe kɔme va se tɔa gbɔ alo. Wa ɖe. Wobena ɖe. Míanya bena ɖe. Bia be gbɔgbɔa. Egblẽna nu le ame ke ŋutɔ. Nyi ŋbia to egblẽna nu le ŋuti. Egblẽna nu le ŋuti. Ame ɖe be tel la rouille. L'envie. Érode la qualité des relations et mine peu à peu la créativité de l'équipe. Telle la rouille. Ɖo na ame ɖewo be kpɔwɔe bena ɖe ame ɖewo ɖo adzɔ wo ame ne. Ko ɖo adzɔa, wobe yewo la nɔ dɔ ɖo du. Fifia leke wowɔ ɖo? Woma veveve ye dɔ le va wole wɔ. Edɔ le va wole wɔ. Kpɔ be ne dɔ le va mi le wɔ nene kaka, ame ɖe la va dzi be wò be ame ya ye la wɔ dɔ ku. Ame ɖe la be wò ya Antoine ye be dɔ ye dze dzi na ye be Antoine be dɔa ne ele wɔ dɔ ku Antoine ye dzɔna dzi na ye. Ŋtsia ya evɔ Bruno la dzi bi dzi be ŋke ŋtsi wola be woawɔ nɔ wɔ dɔ ku do Antoine ɖo ma. Hein? Bruno la bi dzi. Bruno la nɔ anɔ bia ŋu Antoine. Ela na ba dzoa la yi ŋkɔa. Hein? Wobe tel la rouille sigbe leke ye akara nɔna nenea ɖe. Be ŋbia kadodo ke le e miakudo eha dodowo me. Kadodo ke le miakudo ame kewo mi nyi edɔ ɖeka wɔtɔ me. Bɔl ƒo ha me mi lea. Ehu ƒo ha me mi lea. Edɔ me mi lea. Fike ye mi tɔ ŋbia ye mi le biam do mia nɔnɔwo kpɔa. Ne mi gbe le biam do mia nɔnɔwo kpɔa, enua gblẽna. Wobe l'envie est un sentiment toxique. Ose mea? L'envie est un sentiment toxique. L'envie est sans doute la plus mal aimée des émotions humaines. Voilà nous blanc. L'envie est sans doute la plus mal aimée des émotions humaines. Bena mbia agbetɔ elanudze be seselelãmewo keŋkeŋ wa ke mu nyɔ le kpata me o enyi mbia. Ne le nene ya ne nke wɔ la nɔ biam nɔvi o. Na mia le biam wa, mia le biam. Mbia le lãme ne amea ɖo ɖa gbɔ wa. Ela nɔ nɔ agressif ɖo ɖa gbɔ. Ela pompo ɖa wa alo ela wɔ ne ɖo ɖa gbɔ wa. Ela nɔ nyi akpasesẽ me nu. Ɔdia, ela nɔ nyi ame ɖe ke ye ela nɔ sɔ nya, ela nɔ dro nya ɖo dzi o. Ame la nɔ culpabiliser o. Wonya nya wɔ ɖe. Ye le gblɔ na wɔe. Ye le gblɔ na wɔe. Wobe l'envie est parfois pathologique. Wobe dɔ be nyi na ame ɖewo lo. Ne wokpɔ psychologue wa, miayi dzi psychologue. L'envie est pathologique. Edɔ ye be nyi. Wobe na le. L'envie est une sonnette d'alarme. Ne mbia le lãme na wa ɖe. Le sia mea mbia ɖo la to nɔ bena ɖe wonya evinye. Wonya nɔvinye. Enu ya ka me ale wɔ ye wòle bia ŋuia. Ye mbia le me na wa. Eɖo la kpe ɖo ŋuti o be wòtsã o ɖo la trɔ le ɖokuiwo me. Sonnette d'alarme qui doit te motiver pour t'améliorer, pour te surpasser. O se gɔmea? Ne wobe ame ya le wɔ nua nyuie ɖe sɔ wua, ne wɔ be te le wɔe nyuie ɖe o, makpla ne le gbɔa, ŋtsã mate ŋlɔ be magba wɔe nyuie ɖea, ŋtsã mate ŋgba wɔe nyuie ɖe sɔ wuia. Ne mate wɔe nyuie ɖe sɔ wuia, madzo wɔe nyuie ɖe sɔ wu le mu le wɔe ɖo sɛ. Ogbea, obena ɖe, l'envie doit nous permettre de sortir la meilleure version de nous-mêmes. Embia ɖo la na bena ɖe, enu ye mi nyi ŋutɔŋutɔa mi ɖo la ɖe ɖo go le nyuie me. L'envie doit nous permettre de sortir la meilleure version de moi-même. Ele si gbe be mia keke mia mi nyi professeur de littérature. Ne wo be ɖevi sukuviwo be no note mi lo. Wo be o be teacher ya efiɔna nu nyuie ɖe sɔwu. Ne sukuvi ame gbã ya ame wui alo wui vɔ atɔ be o teacher ya fiɔna nu nyuie ɖe sɔwu ame kpɔtɔewo. Evɔ ye miame teacher kpɔtɔewoa mi la dzo nɔ mia ŋu ame kewo be le fiɔ nu nyuie ɖe ya. Mi la biɔ be quelle est sa méthodologie? Le ya le wɔe ɖo ye sukuviwo te le se gɔme. Yɔ be fiɔ ne nyuie ɖe sɔwu nye o. Tam nyɔ miame via mi ɖo diplôme ɖeka o. Nu ka wɔ ye be hã? Le bɔl ƒotɔwo mea ɖe, ame wui wuiɖekɛ ɖo ɖe tɔ evɔ be ame ya enyi meilleur. Meilleur joueur. L'homme du match. Nu ka wɔ wo be ye enyi o? Le yi ŋtsã mate ŋu wɔe ɖo o. L'envie doit nous permettre de ressortir la meilleure version de nous-mêmes. Onya, ame ke le do ŋbia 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 be gbɔngbɔn le lãme na. Edina be yeaɖiɖi ame kpɔtɔewo kpɔtɔ lo. Onya, onya nya wa. Yɔ. Wobena ɖe, l'envieur cherche à rabaisser les autres. Mais pourquoi? Nke ŋuti o. Ele dzi be yeawɔ ne be nu ke yi nua dɔ ye be yewɔ yo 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 le kafui le nu ke yi nua ye be yewɔ ya o. Nu ke yi nua be yewɔ nɔ. Gba va se nu mi yi tɔ nu. Nu ka o. Ame ɖe bena ɖe. S'il faut rabaisser les autres pour s'élever, c'est que l'on manque de hauteur. Mi se ya wa. Mi se ya. Ah, eh, Antoine be replay. Be ma trɔ gblɔe. S'il faut rabaisser l'autre pour s'élever, c'est que l'on manque de hauteur. Ne ŋuɖola ɖiɖi ame kpɔtɔea, ŋuɖola ɖiɖi ame ɖe kpɔtɔ. Ŋuɖola ɖiɖiea be nyia ma yi dzia, ewa dzi yi ahoe do nye ŋutɔ yi quoi. C'est quand on manque de hauteur qu'on rabaisse les autres. Celui qui rabaisse les autres doit savoir qu'il manque de hauteur. Na amea yi dziwò kpɔ yi dziwò yi no. Ewɔea, ne be yeaɖiɖi amea hã gɔme efia be amea yi dziwò ɖo ɖe ŋutɔ yi dziwò. Ŋɖo kpɛkpɛ o la ewɔe ne. Wa gaɖo me wolea ɖe. Ame ke le ɖo ame mbiatɔa. Enyi na ame ɖe ke ye enya ke mu nyi nya nyawo oa. Enya ke mu nyi nyawo be nya oa. Egblɔ ne so ame ŋuti. L'envieux fait circuler des rumeurs mensongères. Les rumeurs mensongères. Et Friedrich Nietzsche, ele nyi ame kewoe nyi dzɔdzɔmenunyatɔ, philosophe gã ɖeka be nyi le Germany. Friedrich Nietzsche bena ɖe, ce qui me bouleverse, ce n'est pas que tu m'aies menti, c'est que désormais, je ne pourrai plus te croire. Ce qui me bouleverse, ce n'est pas que tu m'aies menti, non. C'est que désormais, je ne pourrai plus te croire. Bena be enu kele tsitɔ ya, mu yi be wò ɖadze na ye o. Mu yi aɖadze na amea ye nyi nya o. Vɔa anye be gɛmɛ wò ɖadzea ya amea anya be wò ɖadzea, ne wò gba le gblɔ nya ɖe gbegbea, amea ma gba nɔ kan ɖo dziwò. Ce qui me bouleverse, ce n'est pas que tu m'aies menti, non. C'est que désormais, je ne pourrai plus te croire. Wobe ame ke ye ŋbia be gbɔngbɔn le lãme na, enye ame ke ye ɖana dze ɖe ame si. Anɔ sɔ adze adzeɖaɖa be nyawo la nɔ gblẽ ɖo ɖe ame yome. Les rumeurs mensongères. Enye ame ɖe ke ye critique na ame. Egɔme be wòwɔ ne kpekpe akpɔ gblɔ sɔe ŋuti kpoe. Eye wo ya ame ya le leke, ame ya le leke, ame ya le leke. Gaɖo mo ŋutɔ na nɔ gblẽ le gbɔwò lo. Ele be nɔ gblẽ le ame buwo gbɔ. Ke va nyrana le eme enyi be gaɖo mo wa, ne ame ya le wɔe wa be yeagblẽ o, yeaɖiɖi o kpɔtɔ le ame kpɔtɔewo gbɔ ye mute le kpɔ akɔnta ke be le dzi oa, ela yi to gbɔngbɔn me be mɔ ɖewo dzi be yeasɔ gblẽ dome nɔ. Ela yi to gbɔngbɔn me be mɔ ɖewo dzi be yeasɔ gblẽ dome nɔ. Ame ɖe bena ɖe be ŋbia be gbɔngbɔn. Ee, ele afi sia afi. Be evinɔ ɖe tona ye ga ɖe me bena ɖe. Be ebe vi nyɔnuvi wa no gblɔ na ye be ye ŋutɔ ye dzie la gbe. Ɖo leke edzina be yeanɔ ye ɖevia le wa. Egale leke nɔnɔme ke le ɖevia si. Ɖevia ye dzi gagaraga. Ɔbɛa, enu sia nu sɔgbe le eŋuti. Fɔa o, amortisseur o, nu sia nu propre. Va ɖe, susu me gba yɔ kɔ ɖe ɖevia. Evi nɔ be nu edzina be leke edzina be yeanɔ eye vevi le wa. Ne wo ŋutɔ le wo be yeanɔ wɔm le nene o ye viwo le nenea nukɔ la o. Wòla nɔ biã ŋu eviwa. Biã be gbɔngbɔn la nɔ lãme nɔ ɖo ɖa eviwa gbɔ. Ehiã bena ɖe míadze agbagba be ee míaɖe ŋbia be gbɔngbɔn ɖa vɔa wola míla biɔ bena ɖe nu ke hena ŋbia be gbɔngbɔn sɔ va na o. Psychologue ɖe be ce sont les conditions sociales qui favorisent la mentalité de crabe. Be agbe ke mi lia, lé mi le ɖoa, ye nana be mi dzi be mi dzina be agbetɔ dzi be yeana agbe si gbe aglã nene. Egɔme be ne ye nɔvi le yi dzia yeadɔe va gɔme. Ne wòhlɔ̃ gã be yeayi dzia nɔvi wò kpɔtɔe la dɔ va gɔme be fia wòle yi o. Va viens, on va subir tous. Ne mi la kua mía kekeŋ míaku ɖo du. Ne la nyɔ na mía, ne nyɔ na mí ɖo du. Ee, ee, tutugbã, ee, adɔwuame. Hein? Pauvreté. Ekoɖoɖo misère. Gaɖo me wolea, ee, woaɖiɖi ame kpɔtɔ. Discrimination et humiliation. Kudo leke ye enuwo ŋutɔ le sẽ ŋua, la précarité de la vie. Enana be ŋbia be gbɔngbɔn va nɔna ame ɖewo me. Gaɖo me nu ka nana nyi o. La position du dominant et la position du dominé. Ame ɖe la gblɔ na be non, certaines personnes sont nées pour diriger et d'autres pour être dirigées. Mon œil. Eh, mais non, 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 ya, eh, Bruno. Ame ɖewo dzi wo be woawo le ame kpowo la kplɔ ɖo. Ame ɖewo nyɔ le abe wo ɖo la kplɔ woatsã kpoe. Nu ka wɔme la nyi nene o? Quand il y a toujours cette position du dominant et du dominé, comprenez que l'esprit d'envie, le sentiment d'envie va toujours régner dans l'humanité. Ame ɖewo va te ŋu gblɔ be wodzi woawo ya gɔmekpo ɖo la nɔ ɖe. Et amegã Samuel Corté, mais je ne suis pas au bas de l'échelle. Hein. Je ne serai pas au bas de l'échelle de quelqu'un. Be ye ye ame ɖe la xɔ se be eya ye la nɔ gɔme wɔna tu afɔ ye dzi o. Jamais. Me ɖe kpekpe ŋgba susu yi nene o. Va Biblia na mu nya. Mu yi tsɔtsi xɔ me mi le o. Mu yi Mawu nya gblɔ mi le o. Va Biblia na mu nya bena ɖe. Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Be dukɔ ɖe kpekpe ke si te ɖo eɖokui ŋutia. Dukɔ ɖe kpekpe ke la si te ɖo eɖokui ŋutia. Dukɔ wa la gbã. Ahoe ɖe kpekpe ke si te ɖo eɖokui ŋutia. Ahoe wa la gbã. Nenea ke edume ye o, edɔme ye o, exɔlɔ̃sawo me ye o, ehadodo me ye o, ehubɔha me ye o. Na dzregbe le ye nugɔmesese mu le o. Ŋbia be gbɔngbɔn le kpɔa, amewo adona tsã wu. Magba doe o. Amewo aƒona hu wum. Magba ƒoe o. Amewo aɖuna wòe wum. Ne eɖo tome abobo ɖina, magba ɖui o. Míanya be gbagbã be mɔ dzi mí le wɔm be atukpa nu nawɔe le kpe dzi o. Pourquoi se battre contre les autres? Kabla, sɔdza kewoe le da ya ahua gbe. Yewo be na ɖe, wo da yi wɔ ahua kudo sɔdza buwo. Vɔ le woa ŋutɔ ame yɔ be o. Kpɔ ame ka ɖe nɔ ŋkɔ. Agbɔ le yewoa ame woa ŋutɔ be yewoawu yewo nɔnɔ tutu gbã. Wo le te gba ya ahua gbea dzia? Ŋutɔ la wu anɔ nɔwoe. Ee, sɔdza ɖetɔ la nɔ azɔge kpoe la nɔ kpɔwoe. Edzɔ ɖo mía dzi le kutɔnue. Maɖo ŋku gamea na mia. Le 17 juin 2007. Edzɔ ɖo mía dzi le kutɔnu. Le 17 juin 2007. Nyemawɔ aƒoŋƒo sugbɔ. Eŋutia ɖe, ehiã be gbɔwɔe wòla ɖe ŋbia be gbɔngbɔn dzo le ɖokuiwò mea. Wobe wòɖo la examine aƒu agbea. Wòɖo la examine aƒe agbea. Wonya be eha ko yɔna be katolikia. Ŋbia be gbɔngbɔn esɔ esɔ ɖo enuvɔe gãgã ma ŋdrewo mea. Les sept péchés capitaux. Ŋbia be gbɔngbɔn le me lo. Les sept péchés capitaux eye wogblɔ tutu gbɔ be orgueil, ame ɖokuiwo be ŋkume dzedze, avarice, ee nu ya ee aŋɔkuku, impureté, makɔmakɔnyinyi, enegɔe le nyi envie. Atɔgɔe le gourmandise, aɖu nu ma ɖo kɔƒe na. Adegɔe le nyi colère, ee ee adɔmedzedodo. Amandrɛgɔe le nyi ekuviɔ. Les sept péchés capitaux. Ke le ee amandrɛa ame tɔn le dzi, ame tɔn le gɔme. Ke le dodome ne ya ye le nyi envie. Envie be gbɔngbɔn. Eto le lãme nɔ. Sia ehiã bena ɖe ame sia ame ne dze agbagba ɖe ba kankan be agbe me kpɔ. Faut examiner sa vie. Nu ka dzɔna dzi na wo? Nu ka dzɔna dzi na wo? Nu ka mate ŋu trɔ le aƒe agbenyea ŋuti o? Mu ɖo la wɔ dɔ bena ɖe nye ŋutɔ ma dze ɖokuinye be ŋkume la. Estime de soi, confiance en soi. Apprendre à s'aimer, à s'accepter. Ame ɖewo le yawo lɔ̃na woa ɖokui o. Leke wole yewo da asi ɖo dzi o, wolɔ̃ be yewo ɖo la nɔ nene o. Ne mu nene oa, evinɔ la gblɔ ne ɖevia be leke ye dzi be yeanɔ eye be vi le wa. Ne woyɔ mu le nene o, viwo le nenea, madzɔ dzi na wa. Ne woyɔ dzo nye agbokpoe geze ɖe, eye viwo yi dzia, mu yi dzidzɔe be le anyi na wa. Ɛ? Wole adzo nɔ biaŋu viwoa. Ne wo be yeaɖe nusu ɖe, wo ŋute ŋɖe o. Dzina ya ɖe gatɔ vi viwo ya va yi ɖea, ele adzo nɔ biaŋu na wa. Aze be gbɔngbɔn wɔe. Bia be gbɔngbɔn dzidzi le aze be gbɔngbɔn dzi o la. Sia. Kafla me mi ɖo la dɔ so mia ɖokui ŋuti. Il faut cultiver la gratitude. Egɔme bena akpedodo be gbɔngbɔn ɖo la nɔ lãme na mi. Anya ɖe ke ye wodona kpea. Sia. Be ya Mawu ke dze ke dze nuwa ye wòsɔ nam lo mu xɔe mu da akpe. Wokpɔea? Míanya bena ɖe ee, ne nyɔna ɖe le ame ɖe gbɔa, faut apprendre à admirer les autres. Hein? Et les considérer comme une source d'inspiration, une source de motivation. Ne nu ɖe le nyɔ le ame ɖe gbɔa ɖe, wokpla ɖe ye. Wobe ame nɔvi kpɔ tsi atɔme zem le me o, ne woble ɖo ŋuti o la ɖu vi ɖe le me. Ne wodzo le do adɔme zi aɖe o la kpɔe la ɖua. Mate kpɔe la ɖu o ɖe. Il faut se soutenir. Il faut encourager ceux qui essaient de sortir du lot. Amewo le hlɔ̃ bena ɖe aklã ke xlɔ̃ be yealia dzia. Nu ka ye nɔviawo ɖo la o? Nɔviawo ɖo la, woɖo la ɖo ɖo gɔme nɛ. Anɔ tutui. Ne etoa, ame wola gbanɔ tutu ame kpɔtɔ, woatsɔ la to. Wo kaka wonɔ to ɖeka ɖeka kaka wola to vɔ. Kpɔtɛ kpɔtɛ dze la la to. Alo ame kpɔtɛwo la do kotso boe kpɔ la mu tɔka. Evɔ wo kekeŋ wola ti dzo. Vɔa ne nɔviawo le dzo be awɔ le dzo. Wodzi be kɔe va fie. Nɔvie, nous devons nous soutenir et nous encourager. Soutenons-nous mutuellement. Il faut être réaliste dans la vie. Ne o mate wɔ nu o kɔa ɖe, do dzesi be nu ya ye mate wɔ. Vɔ wòle nye be mate wɔ nu vɔa, aze be gbɔngbɔn ke le nyi ŋbia be gbɔngbɔn ke le lãme na wa la na be wòle agbe kpoe. Awo ɖe. Ne wole o mate wɔe o ɖe. Sia. Míanya bena ɖe. Le agbea mea mi la do go ame ɖe ke nyɔ wu mi. Ame ɖe ke la te wɔe nyuie ɖe sɔ wu mi. Alo ame ɖe ke mi la te wɔe nyuie ɖe sɔ wua. Ye ŋuti anu ke ma biɔ so mía nɔnɔ gbɔ ɖe mía ɖe. Apprenons à être humble. Míakpla leke ye míakpla bɔbɔenyinyi be gbɔngbɔn. Sea, bɔbɔenyinyi be gbɔngbɔn nenɔ mía me. Ɖo ne gbɔngbɔnyinyi be bɔbɔe bɔbɔenyinyi be gbɔngbɔn mu le mía me oa, enu manɔ dze ŋkume na mí gbeɖe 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 o. Sea, enu manɔ dze ŋkume na mí gbeɖe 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 o. Ŋɖe kukua ɖe. Enu ya Léo Ferré enyi français yovo be hadzitɔ gã ɖeka. Ebena ɖe l'envie est une maladie qui nous mène à la solitude. Léo Ferré gblɔ nene nya. L'envie est une maladie qui nous mène à la solitude. Be ne tɔ be wòle ɖo gbɔngbɔn gbɔngbɔn ke le nyi bia be gbɔngbɔn ela va ɖo ga ɖe me wò ɖeka wòla tsi anyi. René Descartes, ame ko gblɔna be nyi cartésien, mathématicien, philosophe et plus. Ebena ɖe, il n'y a aucun vice qui nuise tant à la félicité des hommes que celui de l'envie. Il n'y a aucun vice qui nuise tant à la félicité des hommes que celui de l'envie. Be ŋɖe kpekpe ŋu le gblẽ na agbetɔ be kafu sɔwu ŋbia be gbɔngbɔn. Eŋutia ɖe, míakɔ ŋbia be gbɔngbɔn ɖe ne enu ba nyɔ na mí. Míakɔ ŋbia be gbɔngbɔn ɖea ɖe ne nyɔ ne nɔviwoa, ƒo asikpe nɛ. Esɔ ne nyɔ ne wòtsã nɔviwo la ƒo asikpe nɔ lo. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.